mabera. Ntwarenge mabera ekeene. Bono omwana ominto, Mm. nabo twarenge engencho enga buna bono naende omogano onde oyo bono bw'ebituma togosamba toiyekera mogondo. Eh bono. Ebituma boria iga twagenda abamura abaisia iga tore egekundi ki'abaisia ang'e ikomi. Ehe. Egetii roche maate ng'a ne chiombe twatebigwe tochie korisia. Ehe. Twamanya korarusia chiombe chingori. Kabisa. Twamanya kobeka omote igoro ripere chingori chiria nachio bono togokora ekerundarundi. Ng'encho ende yarenge. Ng'encho ende yarenge. Bono tokorosa korwa abwo twasoa emete igoro twaruria chinko, ebituma bi'abanto, ebiaito biria bintori gosamba. Mogosamba, yaya mogosamba bituma biaino ke. Bono abwo nkare, ekeene kare nabo yarenge igo, ke. Gento nkeria ekebe ekeene ki'amang'ana after mwakorire gotesa amabururu, mwatesire amabururu igaa, gento nkere kebe riria mokorosia ekerundarundi, riria mbo gose mware gotwomana iga ekerundarundi, ekerundarundi mogotwomana, okong'usu magega magega magega, mosibete ase gete roche, mosibete enkori omo egesabo kia moina, mogasiba enkori egesabo kia moina, bono mokorunda roche, ogoika mumbu, goika igaa, bono okong'usu magega magega magega, gwatwomoka chiaria ng'a zii, gento nkere ekebe enkori eria ebutoke.